Kwa nthawi yayitali dziko la Malawi, makamaka kwa anthu amene amachita promote nyimbo, akhala akudera nkhawa kuti nyimbo zachikhalidwe cha Malawi, nyimbo zachimalawi, nyimbo zimene makolo athu ankayimba nkumazinyadirira ngati zinali ndi identity yachimalawi, sizikusamalidwanso. Ndipo nyimbo zimene zinakhala ngati kuti zinagwira Malawi, nyimbo monga za reggae yachimalawi, ngati cha reggae yachina Billy Kaunda, Charles Nsaku ndi ena, mmene ankayimbira muja, zinali za iconic kuti at least Malawi tili ndi identity yathu. Sopano kwapezeka kuti achinyamata apano sakuzisamalira. Koma pali oyimba uyu amene ndikufuna ndikuwuzeni za msiku la lero, amene dzina lake ndi Vintage Eddie, amene wabwera ndi nkhani yosiyana nako. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Nthawi ina yake mtsikana otchuka pa TikTok amene dzina lake ndi Vida Brown anazadandaulapo kuti Amalawi nthawi ina yake tilibe our own original music. Ngakhale ena ankafuna kuti ayi, Amalawi tili ndi kwasakwasa, koma kwasakwasa ndi yaku DRC. Amalawi tili ndi chani, zimene zinkatchulidwazo sizinali za ku Malawi. Guys, I come in peace and I come with a question. What is a sound that represents Malawian music? Which artist that represents a Malawian sound? Like, how do you know that this is a Malawian sound? Apart from kuimba Chichewa munyimbo. Because that's the only way you know kuti nyimbo ndi yaku Malawi. Wakati ukuimba mo Chichewa. Koma, let's just say, munthu kuimba Chizungu nyimbo yonse. How would you know whether this is a Malawian sound? Because we have Chimodzi our mwa zinthu zimene timayenekano kudziwa, nyimbo za chikhalidwe chathu ngati zimene timayeneka kumazinyadira ngati chiterera mwa dzina zotero, si zimene timazisangalalira masiku ano. Tinatengeka kwambiri ndi trap, rap, komanso nthawi zina zake timakopeka ndi amapiano, house ndi kayimbidwe kena. Ngakhale kuti olo kwasakwasa imweyi anasiya kumveka ku Malawi, oyimba athu amene amayimba kwasakwasa anasiya kuyimba, nyimbo zawo pano sizimveredwanso. Mu videoyi ndakubweretserani mnyamata wina amene dzina lake ndi Vintage Eddie. Iwe mwana wanga, pali zimene ndifuna ndikuuze, ndipo uonetsetse kuti zimene ndikuuzezi moyo wako wonse ukhale ukudziwa. Zonse zimene ukuzionazi zinalengedwa ndi Mulungu, ndipo ameneyo wofunika kumgwadira. Mama, vintage mama, iwe. Mama, langizire mwana. Iyeyu kuchokera mu chaka cha 2022 mu August eto adatulutsa nyimbo ya Chiyambi cha Nzeru imene idakhala hit. Atatulutsa nyimboyi, anthu ochuluka anasangalala. Anthu ambiri anayilandira nyimboyi popezano kuti nyimboyi inkayankhula zonse za Chimalawi, inkayankhula bwinobwino china chilichonse mu identity yathu ya ku Malawi, kuti kungompasa munthu wa ku Zambia ayimvere adziwa kuti nyimboyi ndi yochokera ku Malawi. Iyitu inali Malawian reggae yeniyeni imene mukuidziwa, yeniyeni imene takula tikuimvera. Pepana ma 2000, komano akuluakulu akhala akumvera nyimbo za chamba ngati chimenechi kwa nthawi yayitali. Dzuwa lija latuluka, tikadali ndi moyo, tingothokoza ife na malenga otiye nafera kutu sikukutiliye. Atangotulutsa nyimbo ya Chiyambi cha Nzeruyi, anazatulutsanso nyimbo dzina ngati Sindidandaula, Tonse ndi Amalawi, Kufuna Kwanu Kuchitike, komanso nyimbo zina zambiri. Mu nthawi imene ndinkachita study nyimbo za Vintage Eddie, ndinaona kuti nyimbo zake zimakhala za pa low kwambiri. Satulutsa ndi nyimbo zokuti nditulutse izi, ndipange izi ndi cholinga chokuti mwakuti, ayi. Zikuoneka kuti sali pa mpikisano ndi munthu. Muzochitika zake, pa pace yake alipo yekha, sakufuna kuti apange nyimbo za mpikisano ndi munthu. Uwutu ndi mtima umene oyimba athu anthu kalekale anali nawo, umangotulusa nyimbo mu nthawi imene mpata komanso chikhumbokhumbo chenicheni chotulusa nyimbo chilipo. Dzinali Vintage likutanthauzatu zinthu zakale. That means kuti iyeyo wabwera kuti azatitulusire zinthu zakale zimene takhala tikuzisilira, takhala tikungozionera pa window, komanso takhala tikuzisilira kuti kodi palibe amene akhonza kutibweresera zinthu zimene ife tikuziziwa. Maiko ngati Zimbabwe, South Africa, Tanzania, Lesotho, kulinso zamba zosiyanasiyana zamakono, zamba ngati za hip hop, rap ndi zinthu zina zotero. Ngakhale kuti iwowo oyimba awo amayeseranso ndithu kuyimba nyimbo zachikhalidwe china, koma nyimbo zachikhalidwe chawo samazitaya. Mundikhulupirira kuti mu tsiku la lero kungoimva nyimbo ina iliyonse ya ku Zimbabwe timachita kuidziwira patali: iyi ndi ya ku Zimbabwe, iyi ndi ya ku Lesotho, ndipo iyi ndi ya ku South Africa, iyi ndi ya ku Botswana, ndipo iyi ndi ya ku Namibia. Koma funso ndilakuti, chimativuta pati ifeyo Amalawi kuti tikakakamire komanso tikachite fund kuti nyimbo zachikhalidwe chathu zikakhale zomvekabe mpaka nakale? Mu video ya msiku alero, amayi ndi abambo, Vintage Eddie anazayimbaponso nyimbo ina yake imene ankadandaula kukwera kwa zinthu mu nthawi imeneyo, of which ndi video yakale. Ndiye bwanji mungololera kuti ndi ichite play kumapeto? Walijala tuluka tikadali ndi moyo, tingothokoza ife na malenga otiye nafera kutulo. Tsiku kuti liyende bwino lifunika ngolomera zammawa, kupanda kudya mawa dzuwa lonse imakalala wonongeka. China chilichonse kuti chiteke chimafuna munthu kuti adye kaye, kaya ndi chitukuko chapakomo, zochena zimabwera pambuyo. Alibe chinthu chopweteka ngati kutulutsa tukuta mwezi wonse, koma chikabwera cholowacho kulephera kudyetsera ngakhale ana. Zonse zikuchitikazi ngati ndicho linga cha inu mbuye, kufuna kwanu kuchitike mbuye, simalakwitsa. Mwina mfuna tiphunzirepo china chake ife, koma ngati zochokera kwa mdierekezi kuti akudutsira mwa munthu, imvani pemphero lathu, tengani ndodo mupase Mose amenye madzi tiwoloke ambuye.